битатуми май соли дуаубч тахминан соати дс0 дақиқа ронандаи автомашинаи боркаши тамғаи камаз бердиев сафаралӣ соли тавлудаш надду сокини ҷамоати деҳоти алиеви ноҳияи файзобод ҳангоми ҳаракат аз самти ҷамоати деҳоти алиев ба самти деҳаи капкрез дар ҳудуди деҳаи файзободи ноҳияи мазкур аз дудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди ноболиғ ханангув шамсулло соли тавлудаш дш сокини ноҳияи файзободро пахш намудааст дар натиҷа ноболиғи мазкур дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст оид ба ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад ба шӯъбаи вазорати короидохили дар ноҳияи фирдавсӣ бо ариза марди б9солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 2 феврали соли2 марди оли сокини шари душанбе бо рои фре ба бовариаш даромада аз ӯ 500 доллари амрикоӣ гирифта ваъда додааст ки баъди дуруз ба ӯ автомошинаи шахсии тамғаи бнв соли бароришаш27ро به نام شجاعت گزاری کرده می اما طول وعده رو اجرا نکرده است از روی نوریسه تفتیشات ادامه ای دارد این چون این ضمن برگزار نمودن چوره بینی و پرتیوی جستجوی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که مرس یو افسوره ساکن نویه وخش اولای مای ینور سال 2024 روی فریب به با باوری مرد چل سوره ساکن شهر دوشنبه در اومده از او 166 هزار سومانی گرفته وعده دودست که از خارج کشور افتماشیر تمغه لیکسوس و ورده میدید اما طول وعدش را اجرا نکرده مبلغ گرفتهش را به منفعت اش صرف نموده است نسبت گمون برشونده پرونده جنایتی با قسم چور موده 247 کودکس جنایتی جمهوری توجکستان اوغوز گردیده تفتیشات دوم دارد به شعبه وزارت کارهای داخلی در نوای خوبالینگ عریضه مرد 41 ساله ساکن نوای مذکور وارد گردیده است که 25 مای سال 2024 شخصان نومالون با روی پنهانی به خانه برادرش مرد 33 ساله ساکن همان اونجا در آمده در صندوق قانون را شکسته از داخل آن جواهرات گوناگون رو را دیده از جای او غیب زدند ضرر رسانی شده 135,000 هزار را تشکیل میدهد هنگام گذرانیدن چارهبینیهای اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که جنایت مذکور را نابالغ 16 و 15 ساله ساکنان امین نویه صادر نمودند инчунин ба раёсати вазорати корҳои дохила дар минтақа ва ноҳияи рашт бо ариза марди спанҷсолаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки тахминан аввалҳои моҳи июни соли дуазорубистсе шахсони номаълум бо ройипинҳонӣ вориди манзили истиқоматӣ шуда аз он ҷо сиҳазор сомониро дуздида аҷҷои ҳодиса ғайб заданд ҳангоми гузаронидани чорабиниои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милисия муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро ҷавони бсесолаи сокини ноҳияи рашт содир намудааст аз рӯи нолиса тафтишот идома дорад